Nyob zoo cov phooj ywg, friends, txhua tus los yog kuv cov phooj ywg kawm txog Fab Looj Mem, thiab cov kwv tij neej tsa Hmoob tus nyiam tsum xav kawm txog Looj Mem na. Hnub no kuv yuav rov qab tig los qhia lub Looj Mem no rau sawv daws saib thiab rau sawv daws pom. Yuav pib thaum kaj ntug zuj zus no tuaj mus kom cum kuaj txog kaj ntug huv pom kev thiab thiaj pom lub Looj Mem no zoo. Cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg, ntau daim clip dhau los puav leej hais tib yam tiam sis kuv yuav hais kom ceev thiab hais kom sai ib yam li qhov qub vim lub caij nyoog tsis txaus, ces yuav tsis qhia ntxaws ntxaws tab sis sawv daws cov kawm kawm twb paub me ntsis me ntsis lawm thiab. Ces nej ntsia ntawm no tam sim no kaj ntug huv zuj zus, tseem muaj iab oo tseem pos huab niab, kuv npauj lub chaw no, npauj cov huab cua kom mus raws li xab phaj lub ntiaj teb, hais txog tej nkoj tej tsheb los yog tej nkoj huab nkoj cua los yeej tseem ya mus los tib yam qhov qub. Nyob rau cov clip dhau los peb kawm txog ntau ntau yam lawm tiam sis mas yam no yog ib yam txawv uas peb cov neeg kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsis tau paub thiab. Looj Mem nws yuav tsis yog tib yam tas mus li xwb na, cov kwv tij phooj ywg. Looj Mem muaj ntau yam, qee yam sawv daws kuj tau kawm thiab tau paub lawm, qee yam sawv daws kuj tsis tau tau paub tau hnov. Zoo ib yam lub Looj Mem no, kuv yuav qhia rau sawv daws tias Looj Mem dab tsi, nws yog Looj Mem Vaj Paj na. Looj Mem Vaj Paj no Suav hu ua Liv Hua na, lus Suav lawv hu ua Liv Hua. Liv Hua los yog Looj Mem Vaj Paj nws txawm ob yam. Yam ib yog txawm toj siab pem ntav roob, tej zaum ua Looj Mem Vaj Loog Zeb ces qhov ntawd yog Looj Mem Vaj Paj. Cov no tshwm nom yau, muaj nyiaj los kuj muaj me muaj yau na. Ho cov loj loj tshwm rau nruab tiag, txawm toj siab tib yam nkaus zoo yam li teb chaws Nplog, lub nroog Phoo Xab Vam no mas nws yog Looj Mem Vaj Paj na. Ces nws thiaj muaj cov dej ntws sab nraum ub nraum no, tsis hais sab qaum teb qab teb hnub tuaj rau hnub poob, sab nruab nrog nws muaj los cov dej yau lawm xwb. Zoo li ntawd thiaj hu tias Looj Mem Vaj Paj txawm toj siab. Ces zoo li ntawd tus huab cua yuav no zog thiab txias zog. Cov loj loj zoo li no los yog zoo li teb chaws Nplog lub nroog Phoo Xab Vam uas yog Looj Mem Vaj Paj txawm toj siab, mas loj loj li ntawd Suav hu ua Taj Liv Hua. Cov li ntawd nws yuav tshwm nom tswv loj, yog tshwm nom tswv ces nws yuav tsum tau ua thaj nib tib pos dis los yog nas nyos laj thaj mus tis hauv lub teb chaws. Tub ki yuav tsum txawj ntse siab, nyiaj txiag muaj tsis tshua ntau tab sis txawj ntse nco zoo nkauj zoo nraug na. Yog li no kuv muab lub Looj Mem no coj los piv ua ib tug qauv rau sawv daws kawm. Cov tub ntxhais hluas nyiam tsum xav kawm txog Fab Looj Mem, kom nej tig los ntsia qhov no. Zoo ib yam li lub kuv npauj no, nws tsuas yog ib qho kev kawm xwb, tiam sis kuv npauj tias nws los tom qab los yog lub thais tswv sab siab los qab teb los na. Sab hnub tuaj tod yog sab xis lawm. Tsam no peb hu tau tias sab hnub tuaj tom no yog tsov dawb na, vim nws los qab teb los. Tus mem toj no los qab teb los yuav muaj toj roob hauv pes laug zoo nkauj tib yam nkaus na. Sab hnub poob yog sab tom no lawm. Sab tom no yog zaj ntsuab na. Cov kwv tij neej tsa, cov phooj ywg, nej ntsia tom qab lub Looj Mem no yuav qhia kom ceev zog rau sawv daws tib yam xwb vim peb tsis muaj sij hawm txaus na. Ces tom qab yog lub thais tswv sab, thais tswv sab no yog lus Suav, lus Hmoob txhais tias roob poj koob yawm txwv na, uas yog lub siab lub tseem ceeb tod. Luag tsev neeg Suav thaum twg luag pom ib lub loj loj li ntawd mas luag yuav taug muaj cuaj tug 10 tug mem toj, tab sis tsuas muaj ib tug ob tug yog tus tseeb xwb, luag yuav tsum taug kom tau tus ntawd. Tus ntawd yog tus ciaj neeg loj ciaj neeg zoo, tshwm muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txiag nplua nuj na cov kwv tij neej tsa. Tej zaum yog tawm nom ces tawm nom loj na. Zoo ib yam lub kuv npauj no, nej ntsia tom qab cov toj roob hauv pes lauj ib txheej ib txheej puag nkhaus los mus, yog sib pov puag sib txhawb sib tsa, sib hlub sib pab sib fwm los mus nawb. Yog thaum los loj thiab zoo nkauj li no lawm, nws los tau muaj zog heev, los nres lub chaw, los xeeb lub niam nra. Thaum no lub niam nra muaj cov toj roob hauv pes nyob sab hauv no thaiv ua vij vaj thaiv nti, yog cov nplais paj na, cov kwv tij neej tsa. Lub niam nra yog lub nroog loj, zoo li yam li lub tam sim no kuv npe qhov no, nws yog lub nroog loj, lub niam nra loj lawm, mas nws yuav tshwm nom loj, tshwm muaj nyiaj nplua nuj. Nyob rau txoj cai lub looj mem no, yog leej twg tau, txwv tsis pub muab cov pob tsuas los yog cov roob cov nplais paj no tua kom puas ntsoog los yog tua ua rau nws to qhov thiab nws khoob. Yog sab twg khoob, nplais paj twg raug ntais raug puas ntsoog lawm, lub looj mem ntawd tsis tshua zoo lawm na. Yog li no lub looj mem no qhia rau sawv daws hais tias sab laug sab xis, zaj tsov puag zoo zoo, nej ntsia sab tom no yog peb plaub txheej zaj puag na. Rov qab los rau sab tod, tom qub qab yog toj roob hauv pes los muaj zog khov. Sab xis tom no kuj muaj li peb plaub txheej tsov dawb puag na. Thaum ob sab muaj cov toj roob hauv pes ua zaj ua tsov puag li peb plaub txheej ceev npawv li no, qhia tau tias tom qab yuav tsum muaj roob los zoo xwb xwb. Tus mem toj los yuav tsum los zoo xwb xwb. Sib xab xeeb los rau lub chaw yuav tsum ntaus tau lub niam nra, mas nws muaj chaw txawb chaw rau, muaj dej nyob hauv no. Tej zaum tej lub nroog kuj muaj dej me, dej loj li no muaj tsawg tsawg, tab sis npaj ua kev kawm xwb. Yog lub chaw yog tshwm li no lawm ces qhia tau tias lub chaw no tshwm huab tais na. Cov phooj ywg cov kwv tij neej tsa Hmoob, lub looj mem Vaj Paj no lub chaw yuav nyob qhov twg? Qhia rau sawv daws hais tias lub chaw yuav nyob rau ntawm lub pov roob no. Ua li cas ho tsis nyob pem taw roob lawm? Nws yuav tsis nyob pem lawm na, vim raws li ib txwm looj mem Vaj Paj txoj cai looj mem, raws li txuj ci cov xib fwb loj luag taug thiab luag muaj ntaub ntawv pov thawj tim khawv pem ntuj tim pem teb, qhia tau hais tias looj mem Vaj Paj nws lub chaw yuav tsum nyob rau hauv nra tiaj, lossis yog qhia tau hais tias nyob rau hauv tus npau paj. Nej ntsia, lub paj yog muaj cov nplais yuav tsum muaj tus npau paj, ces tus npau paj yog tus mos mos thiaj tau kev zoo. Yog li no peb thiaj ua tej lag tej luam no, kuv thiaj npaj cov tsev no, lub tsev lag luam lub tab laj nyob rau ntawm no, hauv taw roob, muaj dej los ob sab ntws thiab pov puag tau zoo yog lub niam pas, zoo li lub xauv nyiaj, yog muaj nyiaj muaj kub, zoo ib yam hnub thiab hli ua ke nyob rau qhov no na. Tam sim no nag los lawm, peb yuav pom txawv lub vog no yog kuv npaj kom muaj huab cua ua tau xob nroo thiab ua tau nag los. Twb ze qhov lub hnub yuav poob lawm thiab muaj ntsis tsaus huab. Nej saib na cov kwv tij neej tsa cov phooj ywg, thaum twg nej pom muaj niam dej loj li no los rau hauv lub niam nra, puag lub toj roob hauv pes, puag lub looj mem no, nws tsis yog me teb lawm na, nws yog niam teb. Niam teb no qhia tau tias niam looj mem na, niam mem toj mem av, chaw ntawm no yog chaw tshwm nom tswv loj, tsis tau tus thib ib twb yuav tsum tau tus thib ob, tsis tau tus thib ob twb yuav muaj noj muaj haus, noj tsis tag haus tsis tag. Zoo li lub tam sim no yog qhia tau tias looj mem Vaj Paj tshwm huab tais na, cov kwv tij neej tsa Hmoob. Tus twg tsis nyiam puas chawj, tus twg nyiam los kawm tau thiab nco ntsoov subscribe kuv cov clip tshiab tawm los tus ntawd thiaj tau saib ua ntej na cov kwv tij neej tsa Hmoob. Yuav tsaus ntuj, nag yuav tu, kuv npaj cov nkoj huab nkoj cua los yeej tseem ya los mus tsaws rau kuv lub xib lim no tib yam nkaus na peb cov tub ntxhais hluas Hmoob. Nej ntsia ntawm no kev lag kev luam na, nruab hnub hmo ntuj los nag npaum li no los luag yeej tseem thauj tej kev lag kev luam raws nruab deg, thauj cov neeg los nqis, tej kev lag kev luam los nqis. Tej nyob hoos los yog nkoj huab nkoj cua yeej tseem ya mus los sib cuag thiab thauj tej kev lag kev luam tej neeg tawm los mus ua ntu zus. Zoo li tam sim no lub no kuv npaj nyob rau sab puab ntug dej lawm na. Saib tam sim no seb lub nyob hoom ntawd nws los tsaws lawm ua li nws xa dab tsi los, nws twb ho yuav rov qab ya tawm mus, tawm cov neeg li no los hauv thauj neeg thiab thauj tsheb los lauj. Lawv tuaj rau lub nroog no na, lawv tuaj coob kawg nkaus thiab. Nej saib na, lub nyob hoom twb rov qab ya plaws mus lawm lauj. Kuv npau no yog ib qho kev kawm hais tias xav kom peb Hmoob lub neej vam meej mus li no na cov kwv tij neej tsa. Thaum twg peb muaj kev txawj kev ntse txaus thiaj zoo lawm, yuav tsum xaiv chaw teeb nroog na thiaj zoo, vim 33 percent nyob rau ntawm tib neeg, 33 percent nyob rau hauv daim av luaj pua, 33 percent txoj hmoo nyob rau tom lub ntuj. Tib neeg yuav tsum npuaj daim av thiaj plaj tau puag tom lub ntuj nto 100 percent txoj kev zoo thiaj tawm los tau loj na. Cov kwv tij neej tsa, leej twg tsis ntseeg los siv zog kawg nkaus los yog nws txoj hmoo tej zaum tiam tag los tau koob hmoov zoo, thiab nws muaj poj koob yawm txwv tau zoo lawm ces nws kuj tau zoo. Tus twg ho tsis tau tau ntseeg los tsis ua li cas, ho sib cog saib thiab xwb. Zoo li tam sim no yuav tsaus ntuj, lub chaw kuv npau no yog tig xub ntiag mus rau lub roob tim no lawm. Yog lub me vaj paj, nej pom tus twg nws tshwm los tsis zoo li no los kev ntaus yuav ev raws li sab koob hmoov, seb yus haum qhov twg ces ntaus mus qhov ntawd na. Ces tsaus ntuj lawm, peb lub looj mem no tej zej tej zog yuav taws ntsa paug xwb, taws fais fab ntsa paug ces yuav tsis pom tau roob hauv pes lawm. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim clip na cov kwv tij phooj ywg. Tus twg pom lawm kom ho noj qab nyob zoo thiab nco ntsoov subscribe li kuv hais na. Daim clip tshiab los nej thiaj tau saib na cov kwv tij phooj ywg. Peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug na.